the time. Mbia mwatika chinga chenu. Omwana nomya. Chinga kichonsi. Tara kwana muswat naro nyegaiga just DJ Eva. Just Elietariuka because now I'm talking. Tumsifu Yesu Kristo. Mbia mwana wa pasta waito. Njengo Roslyn yakona oigara kuli inde kerho kya bangina kilitogo chatoro kanga women rep na muliga mara wa pastor nande akero mwatu achira moigo nyasaye karo ibone nyumba ya nyasaye tole ino na bana ba minto nchena masawa nkubasa monsaberani na injengire kero 2027 pia mono. Thank you. Mwadona mura kumi tinda meta mukungu. Daktari wikara. Daktari itowega. Itanga ni kabisa. Allow me to say this. I'm excited that I'm meeting you again today. We met like 2 months ago, isn't it? Yeah, a number of you. Tukatwaro mukutano tukagamba. And I did promise that this will be my habit. After 2 or 3 months, I'll call you, we share. It's only we wanted to have this meeting as earlier as 2. But for unforeseen circumstances, as forced us to now start late. But then, I'll be very brief. Morandi okuruku Elijo Bebo Randria. Kurigoro ondande irisana. Erano mwanafunzi we. Mpaka naroli nenga simbie. Lakini ditanga ni kabisa. Taitemba kirimbi mono. For your prayers. You have heard for the county. Mbia mono. Onde ekerwe ikiro ogo tusabirani. Ubora yobnobo kong. Unless you want to sae bobegati. Dio kanal trabwe. Ekero brayo ne bitina byo gabichiro nenda mwam taliboyo engendo gyoka ge kubna chinguru chenda mwam ebitina na masalo. Amen. Ni manyete no enese gatigati yetu mbaroro bwate chinkoro chindito nkubasa mo kumya nabatete karmo kondo ranji usenkura arusi mole chipepo mwabweni abantu eke maene bande bolimo is okay nkobwena bali mwenyo leta babo kanyali ngurwali bale ngabantu esenge nje bayegene nabatebi mocha nembo murandi moja nembo muradi na mongo baura abafuasi mwensipi. Lakini ngo bakora senior pastors mwensi. Ese kanisa iyana. Lakini esivone kanisa iyana ya siasa no mule ninu chisiro kyo kwegena asegasi yetu. Tagete mtebega. Tinabwate mangana mangrero. We are doing public participation. Yani tukugamba tuteba ninkito korese county. Na ebintu tokokora ebinge bali mwachite mapema mwabirolirega. Ne bono nkabros ese town ye inogabo songo. Epale ya inga matobe yok. Lero twanyibe kirikabro. Taliye yok. Karibu chipara chonspi CBD to avec les cabros. Onye kule town you know nkitogende dokora. Besa nchirwe diande chibesa no chialenge chibese chinchiri chyange kuliye buna chinju. Chibese chinchiri chialenge okora amangana amakongwe town igaiga obonya kobo nene.
na gesa kunkia renge koera na intwe abana baitu mbaroro igesa kokigesa tarairana rasma kebororo bati abantu bande sengenjo begendre baikire myaka gete batarochi mwa to murandi okuruku obebu mburada teba nga nyesae emyaka eri mwanya bantu ne 50 ebere Mithali 90 mstari wa 10 nasema binadamu karanko regende kieke mu gente kitangani na kiata itara na bakungu babante tawo ningi igento kiakabere na kiata kitaiba mari mons pie town kiagata tono ne chiba chigasi baji mwati nenere na waikobo modisi igeti kiendege keliyegwe abantu bakwe doesn't care mwegas none yobo minister atenenrete endagira yabana atariko keanga notistan ekerumura kerole mpaka chinso te chikoli abana abake erodi site koli endagira yabana be school nabanda abandi nabalise be kanisa abandi nabarande naralitoko genda asimwanya forget about nonobo Kristo as human beings naralitogochi. Where are we going now? Nabata tenga ki obonyiro bole town bonyi obonyira mbekirengo nyambera gadi asiba begeto obonyira moro nkikero obonyira banda babegete na temire kubosi gakitianda ababuli abarandi kwa abana baino amabere no bonyira kwa abana baine basari no bonyira gaki korosie factory amabere ma no bonyira koros nyambera munye manyete eye nere nyambera yarengega ubunabubonyira bono unababe to bonyira komera na nayo ikyara danga ki komera na muntu yino muntu moketa bwati bongo tasometi gaki komera na nayo no bonyira nero nyambera kuruso bonyira lwa nyambera na rosi yabere na rusi yo bonyira bwabo nere nkwagacha ekerubwate kruseke okogenda ororo urandiria abantu unywe soda ororo ubaruse sadaka ogende kosesenire Jumamosi panso kanso noera abantu bana bagocha bachiesa bagenda bamanya bayikire town yabo inki naende kende turanyari gukora tinigote banje no mwe omurabu nanji no munyabibe na munyabirondo bwese but yo so bye bwanya sai na tembe ebinde manyeyo no mwako gatatone temia kaikom emyaka saba yatigaire by the time nkurobis na bomoko mango sese ni konya sai nkolega Yesusi ntigane ne nyambera mpaka no nje ngose kanga ke lakini ndoje na boy konyarikana ekero na boli go maito balenga milioni 200 eyendeke tinda atumia milioni 50 cross mpaka ministry ya bunga ya you are not serious ngabatebya am serious abantu baminto gutacha pipe yo boyibi etaoniye no bonyira onyentata che pipe bana mbaye konyara mabere bana mbaye konyara basari tinarenge konyara kugura ebirata at 1.2 billion Kenya shillings ninyuwete nga bansire kolya masakaranga leta ngo toro ebirata ebyo nga kyabi goleta ebirata tuwa goleta at a very cheap price is only being having good connections
ebraktebi no bire basi buramu na mumachoke buramu eba tenga o tu akomboete bigachaga ebraktebi bali mokuru basi buramu na mumachoke buramu biro no biro on site gukura bire mumachoke buramu na basi buramu bigende mumachoke chache bogirango bimaye gocha basi chache nyaribari bogetutu bikorere bonchali ekine kibesa abantu bayinkubika mu buko bakibwate rero nacyonjoire ekirero kirega ase myaka yane kanga ninje mbwate tamembe pikange appetite yane kange guiteka kuruga igachinsemoga lakini omonda kare 70 80 appetite ego iteka buna chindende chinyangau akorota ngindi indi gante bega abarandia ina abarangiria next time ekerobocha enkubeka amri restructuring team ya communication yani integrate robocha etokobeka kire word amache tu abekire e word etangaine asokrosi amache gusiga ne word ya manyero kitutu chache no because of MC deciding a kia ya governor ni mai tinga gwate brevra tango ra kegena tigambe kamache amache bali mwaru manyero you can attest nga amacha ale at least class biribi kibitara tutarabe kantororo amacha tu ali mirebe tsima to waka na sola abantu mbunyubale eje ebitacho we have rehabilitated ebitacho byete no ina sa amacha ara amange munagaiga kerera to cross ya amache twaka gochige tunigoro atirimbuka. This is what means devolution. Devolution danga abagaba na baibe chibesa babeke mubuko. No. Minto. Ntayitemba sabe. I'm committed mne servant yeni. Yesu atarairana. Ande na batebe. Bona nibwate miaka karibu 50. 50 na karibu na 5 imanye woko so mwakone we myage onye Yesu tarairana ye myaka ndigare to jimoto we kanonde inchege ndugango sanga kimonyi nyora sama sabaino eta ye mode ngatigeta yoke erongo kere abantu baminto ntekitendebe kando na amachi amabera yanakwana enachita matukata tugaiga nkagenda ngaga ntwanza kwagacha netigo ikaigoro egento naro chororo ikere contractororo ere on time factory ekolika karibu abantu 200 ne factory ya mabere to kwagacha igama 80s tota tugura mabere no 60 shillings per liter kurua 7 nimi Mwono iga mabere ntubu ati mabere to kare ko musbomet kericho esenge nje chire tare ngo lakini abatenga echiro na arosi ne echiro ninji bye ko mwenyine account inkugura mabere ko rugaiga abantu abaka nabalimi amabere anagolire na abana bayino aliago tigara ao nigwe arosi kibesa chichese account chirosi kiparo ne chela etamu yane akabira I want to promise na bonda arosi kila mchire jisani lakini lazima tuanze korosi chipara chechirani we ase chichiro cheito back streets igaiga kisi county ndaitengo soke kana tigire babo bebo barani county umuntu rateme ko suke atwe ya mochmaiga
moko mongenta mugasoigo igende kentige mwarenge tingera wasimu mba kuragira onye bakurie ndagira ya bana bakoiba malimu no eno buli mubondo bakwaga cha bosongo gaiga no mongi no ndomo gotunywete beberete igor na ngonyo documentation ga kinkiek abarani aba nalingi nabasaiga abono mambira abolinga ki ningura tokonye onye nto kunjulie birenge linga kitokolengere ntukabanya kinje tindi murande mukunganjira nkwane bintebi chetu 75 chance motinyo yo moto kitaya nkobe ku kiroro mulika mwizi elienene eli create ya sola ase chichiro chetu chance tuagorire matukemero ngebere ko ikachitari kikaribu 15 nkonyora tule skip load asisano na skips 50 chance skip load asikabono bayresere nek igari ebwate trailer elia maiga trailer nere ko skip chichiro sa 54 kirechi no 54 tokubeka trailer elia obucha bwecholi woro osine wikeyemo igari acha yatigana ende skip endoro yabugoli eri yagena na borgo in the all sub counties etaoni gaga to abekre skip ikomna isatu obo chabu beka rwa rusibu bwa tu arosiri igende ku material recovery facility ga ekana ruseti nyambere linga leto obo chabu gaiga tinabwate sina nkubaira nkayebereria aba Ingereza British wetre program we kuruswede aya irenus na ende geti kirmaiga because it's 100 acres na batebri tuta to extend gwicho to buy abantu torore gosinga kitokonya kusiega abali mimbache batebu na ende keronte gitabali mbache batebu ninda ite kwanza mbarangeri ekero mungwano yachirega abaeresere mugende motebi abalimi bayirike to buy meri torenga kitokonya ngisa no ine sadaka na lira atoke Mona aiwaje kubwate nkole ndito to bakana yasaka gochumotu sadaka na bonda atwale nyingi kati ya Simba wose na bere nere ndege nere yoga no ba guga industrial park bale ninde site boli ewiki ya ndege idraika eringo yoga no nyetika mpaka toro ya ikire ngoju I think they were going round ewiki ngonyora tore chitipa chitu chichikali asamaraba na chirocho chira among the 1.2 billion ntaitentevega muma itenjene deputy party leader ya ODM how I wish esmolega mwenzi bali mubwate nkolengia kokolega asie nyororo chimotu ka mo nonye mubwate mu MCA ole very popular motevi aso ese gonde yane na liekera okuwa na nainche na akoraki na igwa tali omuntu okoli ole gondende bande mbanya gocha pi kotatiko yetu engenere bwango iga nande shibishi bakamuyi no mungwano oyo bakana bakamubekere bitina kamra kakatama
Mate kero mwana igotire. Ekera igotire ati tata samba gento keke. Eki yake talimo. Talenga ndi jara ne kole deki. Nero tata samba eki yake. Ngagi asali bya sike stogo chesa. Yine kera igotete. Ninche mbaboli go chimotuga nga kitoko bwaterana. Bali eba bwate enkolengia. Ekimanikia mungana ngiringa Nyasaye kawanja ngo sabe myaka ane ya ine 10. Obonne bwa Nyasaye kirtu abekire beso mu buko no ina boko goka ni nduoro no inkare sinkare aina masaboko ko. Njirine ndako njenda tiniko saba miujiza inchenko wa practical. Yetani miujiza. This reality iga tonge na bekore eriga okay ndo you can see mugako yisiro kobeka chi kabro Jones tadis ko ya gusi mu macho bro Kisi County ande kero toja go kole kwende ngoja kubarangirira tokoro mukutano musaboro nalimura egene umata abandi rasma barole kose na bere yebono yebono indagete ntebeiga mugako korukudi chitu akole neregas kurwachicha bishop odanga esenge jinyomba chitaga achiri na mabati omonda ukwana chanza konyegera chakelio chakelio ya na ino tigato igwana litomerana to record yo muziki enchiri kwabeka on speaking yo kabutukubu wake nani stop abantu bali barwali tekenyoro abana ngo soma bali abantu abangina yani no abantu bali stressed abwende kurara ka abantu nabanne bono manye tekero ye kirubutuko kikwanyura amaje bali abanene lazima ngende kabiri gatatu kebara osana bere ocho kuboka kwanyoro umuntu abege to musiki kurwe kenyoro kelia kitoro cyakoraki cyabona abantu bakubwange senginje batari kurara okurara gwisaine. I want to plead with you gaki kwa bekiri ikondo Jumapili neroro beka mugaso botuko tiga abantu bakoreki barare okuna kugo sabakwane because what happens next nimbwata ngimoso murandi inalega iga kurwali mutondo buone mwaite seito bone tole egetunegerete tole iga na iga bali mwachirali mono monta kubeka musiki iga o waka ga getongeke ogenda kuchimate ogenda kuchera ochirogo mpaka noeno kurara na rosire bono botuko noeno kurara ngo sinkurara nkamurangire ngamninga murandia tinta idosi eke kanisa randi mugaso beko musiki wo mugaso aigana inje no mugavana inta itokolengere lya mangana ye county was na very gaki to omorem and I'm so happy umurandi you listened and we have not had a problem igona inwe bono Nyasaye kaba seniri botuko mondo tayora andeli oramba omoro biego orarani obakonya kuminyoka ata izoko nyora balioko gechina abange kubwa buli kwa ngo baraki kurandeli okuna kubosa bakwana tigamba boy nonde nainuga kurunza serikali ya broad based and tinda it go justify Kendi Jones muma etinga etwalinge koiruka hoyo kwanza ndendera mangana ye stadium bono eta aba chindege cha nkuruka chikaenda bogera mati nkabole mwaka raira na bate every story raira akwana ne president nkamweberinga ki Mr President gaki ebi gutubire gali town
ne stadium tari stadium ka kitorosire stadium president nga ya Simba Arati will give you 500 million ngeti na mai 500 million ngaskira akole later on ekerwa chiko kora ngamde bagandenga eba korose stadium yabantu kirwiko ngamdenga yaya bono murame ngo kibali batamwanjetiga abantu ngurarama rutuna kasungu one time moyigubuya nkwane one time yebantu bagoka ki emoko gecho omuntu oyo kyambate ningo taraba and na wallet my brother ko kumatani musikisa no yobi lakini na bete mwenyurite 2019 executive orders chouru akarustingu chonspi che deputy president aka the interior minister onye mwenyurite akaba the super CS nerongo chair gento keke cabinet meetings nanje na dewanga ki chinga kichiri agatoletera central bank mbalinga mugwere kibasi kino central bank ga mbalinga mutabu ati no ane passport na atoleterete na ende tukumwakira mbia mono sana mutarakora gento keke lakini chipara chabege tu ase budget ese cabinet no mheshimiwa ugari the late echacha gokoru kya no change se system 75 kilometers igonga ekerogo che cabinet na bokobeka kende yons ekera mu maide ya kimondo korokuru amatuka mange ayabwate chubagete ose mu maide boy yani ga koy were nga iranga ya mulire kumbe umuntu uri were ngo isana zima yako mukora ki osi umuntu renge ni chachi no mumbro ito inge tutaraba ntwe kuru noene karke mwaka nyacha inge tutaraba tuabere kregendo lakini abara ibaite bai kabeba uchimotuga erasma to ibange na inu lazima muraya abantu burunga barayimura ntengu kwana nobolemu ina ajitega igabantu bakajiwake lyogyo Simba kwabutira abantu ngituko irira abana school onye tuko lika abana batigirete sana ibere nkyuko irira umwana pake university abana bakorte standard 8 na ubali chi director agaiga you know barostia masakari university yo bokora na bataita kuba chinasi bone ikinege sakutokoros abuna mnyuwe twanti anere ngatigango koro kitole ngo batenga na basiveti ni round erasma ngo basibi mpaka mbane kile nkole ngo tebaiga na introduce na batenkoros vinde chibekari komnemo na nda abantu bako ba kolega sioro I'm very clear na abantu bakorukwa ababuraka ba koromo tinyebere bakanukiri bwikomi ba borro batigira abande at the subcount 11 bakeries na imokire ena abwati contractor 70 around 74 abantu abana bankuragira ese chipaleji okonyora rosti pale kurukunga Simba Murwabe road go chikoliye pale ndakora tiki tiyo lakini yakaniro ntunto kokora kaki otakorosyo ngamdenga gavana ganda roseni wise nebwa te ko lakini bone sibono ganda arosi bosongo ngocha gukora abongocha government to government oakaneba angokete tokoe oroseli migori is the first governor on approach oma berende baro mechano lero enke lakini renda batenga kinainu mu ko igumbuya makoreki nyamira ge ko igumbuya echiche naro komba bwate byabo barumba lakini barumba program yabo tenge yaitu. That's how serious we are. You will be happy again to yoka musabiro bali batayenga banga ka babeke chichumbi sebira kitako sigari washindwe katika jina la Yesu. Hiyo pepo sishindwe.
ishindwe. Iko, we are employing one around 20,050 people. At least kero monta me no boke we county. Mwa itenda itemba boli. Bantu wabire ba uta arasabari yemo. Na ya yao. Iko ndori ko fosi yon. Nta itemba boli. Imani osemu wate osea. Mbale ngana ki Simba ikatuta haramu asoko. Nara moro tele. Ega taya udio liko kwa. Omurani wa hiyo. Sio. Ile mwangi tena ndio kwa ndani. Na roho kwa hiyo ndio somo mbona. Mwana ndio maana ama toma ndio. Mianga ni lazima tulisi. Ngapoi mbali ngaba pebana ngotara molina ite ese sabali pamoja. Basta tenga la mano, diamo. Ma che mano rumo i come mangiando bebes. Assa con la voce intero, poter pulire il cane. I con io che ne tra con questo. Dove ora voi? Vorrei che va come stabile. Arrivate come? Guardate che tenete l'età media. Quando Malenga ha solo le voglio sa. Vuole tagliare. Totale no, non so che tammi. Ganti regalo Nyasaye abasiseni obanewa Nyasaye obanewa amaperformance. Mongenda yendo kama muradi yake wakati ene agent moli tipo de otora agent jini lazima ndiki agent ya monge sabarani. The lead agent lazima baba barani. Lazima tulete sanity. Ege sungongere kwa tenga ki mwanya bantu ndi bwen sta opora gento kia utatigo burugwa so imeya. Inga for a human being